Millibar de l'orage. N'apaisons pas le jour et sortons la face nue, face aux pays inconnus qui coupent aux oiseaux leur sifflet. Le guet-apens s'ouvre le long d'un bruit de confins de planète. Ne fais pas attention aux chenilles qui tissent souple, mais seulement aux millibars qui se plantent dans le mille d'un orage, à délivrer l'espace où se hérisse le cœur des choses et la venue de l'homme. Rêve, n'apaisons pas. Parmi les clous de chevaux fous, un bruit de larmes qui tâtonne vers l'aile immense des paupières. Marche des perturbations. Une robuste foudre en menace sur le front le plus intouchable du monde en toi, toute la lumière veuve, des crépuscules des cités poignardées par les oiseaux alentour, et prends garde aux corbeaux qui ne volent pas, c'est ma tête qui s'est extraite du poteau mitant de mes épaules, en poussant un vieux cri arracheur d'entrailles et d'abreuvoir. Ornière, ornière, les doux brasiers de flambe et de forme. Léon G. Damas, feu sombre toujours, in memoriam. Des promesses qui éclatent en petites fusées, de pollen fou, des fruits déchirés, ivres de leur propre déhiscence. La fureur de donner vie à un écroulement de paysage, les aperçus devenant l'espace d'un instant, l'espace entier et toute la mémoire reconquise. Une donne de trésors moins abyssaux que révélés et dévoilés tellement amicaux. Et puis cette détonation de bambou, annonçant sans répit une nouvelle dont on ne saisit rien sur le coup, sinon le coup au cœur que je connais que trop. Soleil, oiseau d'enfance, déserteur de son hoquet, je vois les négritudes obstinées, les fidélités fraternelles, la nostalgie fertile, la réhabilitation de délires très anciens. Je vois toutes les étoiles de jadis qui renaissent et sautent de leur site ruiniforme. Je vois toute une nuit de ragtimes et de blues, traversée d'un pêle-mêle de rires et de sanglants d'enfants abandonnés. Et toi, qu'est-ce que tu peux bien faire là, noctambule, à n'y pas croire de cette nuit vraie, salutaire ricanement forcené des confins à l'horizon de mon salon. Frère, feu sombre toujours. Thank you.
Salut, oiseau, qui fendait et dispersait le cercle des hérons et la génuflexion de leur tête de résignation dans une gaine de mousse blanche. Salut, oiseau, qui ouvrait à coups de bec le ventre vrai du marais et la poitrine de chef du couchant. Salut, cri rauque, torche de résine où se brouillent les pistes des poux de pluie et les souris blanches. Fou à hurler, je vous salue de mes hurlements, plus blanc que la mort. Mon temps viendra que je salue, grand, large, simple, où chaque mot, chaque geste éclairera sur ton visage de chèvre blonde, broutant dans la cuve affolante de ma main. Et là, là, bonne sangsue, là, à l'origine des temps, là, à la fin des temps, et la majesté droite de l'œil originel. Calendrier lagunaire. J'habite une blessure sacrée, j'habite des ancêtres imaginaires. J'habite un vouloir obscur, j'habite un long silence, j'habite une soif irrémédiable, j'habite un voyage de 1000 ans. J'habite une guerre de 300 ans, un culte désaffecté entre bulbes et cailleux. J'habite l'espace inexploité. J'habite du basalte, non une coulée, mais de la lave le mascaré qui remonte la valeuse à toute allure. Thank you.
raccommode de mon mieux de cet avatar, d'une version du paradis absurdement ratée. C'est bien pire que l'enfer. J'habite de temps en temps une de mes plaies. Chaque minute, je change d'appartement. Et toute paix, mes frères. Tourbillon de feu, acide, comme nul autre pour poussière, de mondes égarés. Ayant craché mon volcan, mes entrailles d'eau vive, je reste avec mes pains de mots et mes minerais secrets. J'habite donc une vaste pensée, mais le plus souvent je préfère me confiner dans la plus petite de mes idées, ou bien j'habite une formule magique, les seuls premiers mots, tout le reste étant oublié. J'habite l'embâcle, j'habite la débâcle, j'habite le pan d'un grand désastre. J'habite le plus souvent le pi le plus sec, du piton le plus efflanqué, la louve de ses nuages. J'habite l'auréole des cactacés. J'habite un troupeau de chèvres tirant sur la tétine, de l'arganier le plus désolé. À vrai dire, je ne sais plus mon adresse exacte, batiale ou abyssale. J'habite le trou des poulpes. Je me bats avec un poulpe pour un trou de poulpe. Frère, n'insistez pas. Vrac de varec, m'accrochant en cuscute ou me déployant en porana, c'est tout un... Et que le flot roule, et que ventouse le soleil, et que flagelle le vent, ronde bosse de mon néant. La pression atmosphérique, ou plutôt l'historique, agrandit démesurément mes mots, même si elle rend somptueux certains de mes mots. Thank you.
Thank you.